Tugiita na mbere ni ati mubunge wa gicigo bunge gia Tigania East, Bwana Mpuru Aburi, naiciumiritie na kuuga na kwenda ngavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza ethire muromba urekeria akiuga na amuthukirie riitwa na njira ya kwithira etumira miambo itirari ya uuma. Mpuru augite video iria yonanirwe mbere ya mbunge ya Senate ni alolibwa kenda kuumira butibu, akiuga nindi akethire kinya kimaabithaa ba rwang'i rwa nthikiri nibo kenda bakethira bakibwitha kio chunkuni. Gaitenio kau akari ba kuuma gicigo bunge gia Tigania Central ibethirite beiciumiria na kwonania kuria kwanirwa kwao nontu bwa mbunge ya Senate kwithira ikionokia Gavana Kawira. Mubunge o Tigania East Mpuru Aburi natheterete miario yawe iria yatumirwe mbungene Senate igambene ria kwinga Gavana Kawira Mwangaza itine, na iria itite na mbere kureta muthutira jumunene mono kuri utongeria bwa ekuru, akiuga ina itio kinene na utongeria bwa ekuru, na ati miario yawe kiatumirwe buthuku. Mimi Mpuru Mtu Aburi, nina imani na kina mama. Defamation ambaye imefanyika katika Senate yetu ya Kenya, ya kwamba ile video ambayo ilionyezanwa katika ile mbunge ya nchi yetu ya Kenya ya Senate ilikuwa edited, ambaye ile mambo yote niliongea, ile mambo yote niliongea niko nayo katika hii nini video yangu, ambayo yale niliongea yote. Sikuongea mambo ya kiburi ya kufuruga mama, kwa sababu siwezi furuga mama na kiburi, niko na bibi yangu. Na ni ile kitu ambayo inaweza kufuruga mama ni nini? Kwa hivyo mimi si mjinga, mimi sina wazimu, mimi ni mtu fresh. Ile video ambayo ilionekana pale mbunge ya Kenya ilikuwa ni video ambayo ilikuwa edited, na niko tayari kwenda kuandika statement kwa DCI, kwa sababu hiyo ni defamation ya kwamba Mpuru Mtu Aburi alisema ya kwamba atafuruga mama. Mimi siwezi fanya vitendo kama hizo kwa sababu mimi ni mzazi ambaye ako na watoto, niko na wasichana, niko na vijana ambayo wameoa watoto. Kwa hivyo ile kitendo ambayo ilionyeshana pale mbunge ya nchi yetu ya Kenya katika Senate ilikuwa ni kitendo ambaye haina heshima yoyote, ni kitendo ambaye kila Mkenya ambaye amesema kwamba haina heshima. Kwa hivyo mimi nasema kwamba nataka apology kutoka kwa gavana wetu wa Meru County, eti ya kwamba uliambia Wakenya uongo. Nkuruki akari ba Tiani bonanitie kuria kwanirwa kwao ni ugambi bwa Senate ucokia Kawira Meru ria yaili, bakiuga Meru nobo bagaita na mbere kuria thina. Turigua Senate baringawa milioni 2 o muntu, na baria bena rangi ya iguru baringawa milioni 3. Itukuria kethira ka twi na amba bonthe baria twathurire ndene ya Kenya bakueawa mbeca butethia wamba kenda bwendelea Meru County yetu. Ki makosa yaria yonthe MCA betu baikitie ndene ya Senate, makosa mugwanja, uti inya bumwe turona bukietwa. Kwirwa kwina makosa Kawira Mwangaza athithirie, lakini jaria tukoona yakiendelea yaya kwirwa iyo makosa buru iya kibiri. Lakini kibiri ri, tururi na ikuumania na wamba bwa mbeca cia Meru County. Bilioni 78 tutira akauntirwe, batiracigetere na batirenderere gwa akaunti ni ati ikarakari, bira barona tu i milioni 2. Na milioni 2 kuuma kiri milioni 78, kuu ikwona gantu gakanini mono, ikwona aki itiratenderwa au. Na imbia batumire, na ugaega kwithira Senate yatumira mbia ndene ya Kenya, uti kintu a Kenya ni thithi kwira president ingilie mantu ya Senate iu, nontu ati bwi kwithira ngugi iria bakurita ni a mbia aki, uti utethia mwananchi bautethia. Na ntumiri yao kiri atongeria ba kaunti ya Meru bara bakwendera Meru wega mono, MCAs. Basarenda, na baeta utulithia Kawira maru, na nkaromba atongeria ba Meru County bonthe kuuma senator, MP na waziri. Batibwithia inya abo baeta utulairie ku maru, tutibwithia kwithira twi turela cie ku ita rionthe, twona mantu yetu yathukirwe ni ani wa iguru na Moses Kuria na bangi, na itugona inya magazeti kuuma ruari, imbia banenkairwa. Thirikari ni imenye atuika Kawira Mwangaza no njira u noyo aeta nio na mbere, bado tukendelea kurwandwa na tutikira mbia cietu iria tukwewe i thirikari kuuma na ara national government, cia gi county government, ciithira ciitumirwa i muntu na family cio burakenda. Kuruki kuringana nabo. Kinya president o Kenya, ita riria ria mbere Kawira are kwimpiswa, niwe umutetherie. Na kinya thaa ii, niwe umutethetie nontu ri ngwigua ri minista baya baili baikuo ri, i president, ni president mwene ngui, baatu na ririkana president twari ki uwe. Iyo twananie Selele, na nkaira Linturi kinya ketha wi cabinet minister, ntatire mubwa. Wona rweneria ebela, iyo twina uwe, ebela nau uri, twithire kiri ODM. Nawe kiroria magana uri, Wacarendera au uri, wacarendera itwijue nthaka yetu yumiritie ria na nkoro ndito. Mwamba aretwe iyite mbeca, mbeca iu no cia ukumana nacio kenda atethuka. Indi itukuuria baatwi ri, ina atweterera kenda twona utethio? Kana tuthithie inya tu change, no tuchenjie. Tukauma inya ki thirikari, u tweta ki thirikari ingi, iria ikethira ni kuyali masilahi yetu. Kiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.